art lovers, welcome to the art bed. Nthawi yomwe timakhala ndithu tikucheza ndi aluso osiyanasiyana kwayika pa spotlight. Timve nkhani yawo komanso timve kuti kodi luso lawo limayenda motani. Ndiye mpulogalamu yathu ya lero ndikhala ndikucheza ndi Sinthani Sinkonda amene ali ndithu a lady amene amapanga zolukalukazi. Zina zake zobeba zija. Inuyo all you have to do is be there. Musachoke, do not go anywhere. Tell another art lover that art bed is on your screen. My name is Chisomo Nyirenda. Please do stay with us. Like I mentioned, ladies and gentlemen, help me welcome Sinthani. Go art bitch. Zikuenda? Zikuenda kanzati. Zikuenda, so happy new year. Happy new year too. Ne anthu ndangowafotokozera ndikuti Sinthani amapanga zolukaluka zobeba zina zake ndikuchita kukanika kufotokoza. Nde mwina ungowafotokozera amalawi kuti kodi luso lomwe umapanga iwe ndilo tani. Okay. Ineyo ndimapanga timaluka mabaskets. Mabasketi amene pali mabasketi anthu amene amakhala tikwadziwe nefe so tili ndi mbali ina imene mabasketi omwe aja timazalowaso ngati kwapanga add value kwapanga add value ndithu chabwino luso limeneli Sinthani linayamba liti kapena ndiliti lomwe unazindikira kuti I think ineyo nditha kupanga izizi amene wanenera kuti mabasketi alipo anakhalapo kuyambira kalekale komano kuti iweyo uone kuti I think nditha kupanga izi zinakhala motani. Kuyamba luso limeneli namba 2020 neyo ndi chinthu choti nakhala ndikuchilingalira komano munthu umapezeka kuti nthawi ina umapezeka ukulingalira kuti uyambe kumakanika kuyamba kukanika komano nthawi imene naona ndikuti I think ino apapa ndakhala ndikulingalira kwa nthawi yayitali ndikuyenera no ndichikhazikitse chinthu ichi namba mu 2020 nthawi imene tinayamba kuluka basket. Nde chiyambireni cha 2020 mwina chinthu choti mwina ndiche chilendonso kwa ife Malawi ukuona ngati kuti pansika utayamba kugulisa chinalandiridwa motani kufikira tsiku la lero. Ndinganene kuti inde mmene ndimayamba zinali zoti zovutirapo kuti anthu achilandire chifukwa ndikukumbukira nthawi imeneyo nditayamba ndinangoyamba ndingati mabasket omwewa ma basic nthawi imene ndinkayamba nazo kuti ndikufunafuna zinthu zimene ndimafuna kuti ndizipanga adi nayizo kuti pena zinayi zoti kumalawi kunoku pena zinali ndisakuzindikira kuti ndizikazipeza kuti nde by then tinayi nditangoyamba basi mangopanga mabasket omwewa amene timapangawa komano ndinkapanga munjiraso ina yopereka chikoka nde nditayamba panali zovuta zina anthu nangasi amangoti ndi basket chabe ena amakhala zoti akupanga appreciate tikapanga mwaine ndakhala mapanga mabasket ngati awa ndakhala ndikufuna basket yooneka bwanji mutandipangirako choni nde zimenezo zinakhala kuti zinandithandizira kuti ndizikhala motivated munthu akandibweresera basi mapezeka kuti mwina watibweresera china chake cha mtundu wina wake chani ife mapezeka kuti timayikapo mtima ndikuwesese chinthu cha ndikuchitulusa amene akutani akufunira. Chabwino mwina apa ena takumangoti mukungokamba mabasket amene umapanga nthawi zambiri amakhala zoti munthu akagula akukagwira ntchito zotani. Mali mabasket amene timapanga amagwira ntchito zosiyanasiyana pali ena amagwira ntchito ngati mosungira zovala ndi laundry basket ena amagwira ntchito ngati plant holder kuyikamo maluwa nyumba ivi pena nthawi zina ena amatha kugula okayika mwina banja nde pali mabasket ena amakhala zokongolesera pakhoma ngati zomwe tikuona ngati zomwe mukuona kumbuyo kwathu timapanga munjira yoti kuyika pakhoma ndithu umaoneka zina zake za makono. Ndiyeno kuluka basket ndifuna ndi zinthu zopasachedwi zomwe ndikuonazi kwenikweni chimalowa mmene momwe ndi chani mamaterials omwe amafunikira ndimakumva kuna zoti mamaterials ena kumalawi kuno samapezeka chomwe chimafunikira kuti iwe unge basket ioneke bwino ndi chani ndi chani. Chimene chimafunikira kwambiri ndi mlaza koyambirira timagwisa ntchito mlaza ndimene chili ngati basic thing kuti basket ituluke nde pali timagwisa ntchito mlaza
komanso timagwisa ntchito pali dzingwe zingwe zimenezo za anthu ena atha kumangoziona ngati kuti mina fuka kunoko mmene ndinkafufuza koma lero kuno mmene ndinkazipeza anthu ambiri amagwisa ntchito ati kupangira kukunga mabelo afodya kusokera kusokera ngati kusokera kaya kukunga mabelo afodya ndiye palinso timagwirisanso ntchito daye pali daye amene muone mabasiketi ena amakhakoneka amtundu muna mapezeka limene ena black ena akusinkha ndi mulazo omweyo komano timagwirisanso ntchito daye amene amakhala kusinkha mtundu penanso timatha kupeza zinati daye si daye yemweyi pena timatha kugwirisa ntchito ngati pali tifuna kubwera ndi mtundu wina timatha kugwirisa ntchito zamalambe zomwezi zimatulusa soka mtundu kena kake zakalingondaso pali kalingonda imweyo mjamba mudziwa uja zinyemba ndi zikhungu zake zija zimafika nthawi yake zimatha kupanga zimejenso timatha kugwirisa ntchito kupanga daye anzathu muli ndi luso chabwino nanga mabasiketi wandikuona ndithu kuti alipo masaizi osiyanasiyana basket ya standard tingonena mwina basic size ya medium imakutengera nthawi yayitali bwanji kuti uyikunge ikhale zoti ililede ite tizoona pali mabasket masize osiyanasiyana ngati ili ya medium zimangotengera kuti komanso china chimene chimapangisa kuti mina ntchito iyende mwachangu kapena mchida zimangotengera kuti ndi basket inde komano kaonekedwe kake ndikotani ukati katikone mabasiketi ena aoneka ena ngati phiri lakwera ena ongobwera basi ena ongobwera ndeti kalina kuti basket ya yongokhala tingati simple basket ya medium totengera pena matotenga 2 days kuti tipange kuiluka kuisokerera maulusi mukunena ugunga matotenga 2 days pali ena matotenga 3 days chiyambireni kupanga zimenezi mu 2020 mina ofolokozera ndi basket iti yomwe mati koma basket imene yoyo ineyo ndinayikunga bwino komanso mwina ngati inapita kwa customer anasangalala ngati ukukumbukira chinthu chomwe chiyambireni kupanga luso limeneli unapanga iwe ndikumapanga look back ndikumasangalala kuti ndinagwira ntchito yotamandika ilipo ndithu pali basket inake inali laundry basket yoyika zovala munthu anachitawo ndi kubwera specifically kuti ineyo ndikufuna basket yooneka mwakuti ndakhala ndikupangisa koma basket imeneyo munthu sanandipangirepo ndipo sanandifikire ende basket imeneyo kwa ine inali yayikulu kwambiri ndiyo kuti olo ineyo kukhala pasi osaoneka kulowa basket kukula kwa chibasket ili laundry basket kuti ati amafuna kuti azikaponyamo zovala fuati ali ndi family yayikulu ndi madabwa kuti laundry basket manga munthu ngati osaoneka amasintha akafolo patsiko ali family yawo ndi yayikulu ndese amafuna kuti akhale ndi mabasket ambirimbiri amafuna kuti chibasket chachikulu choti zovalazo kaya zakuda anthu akaponyamo zitsati zakwanira osati mpaka nakagule ma washing basket folo samafuna azambiri kuti nyumba muzingoti zingokhala zambirimbiri chabwino basket imene inakutengera nthawi yayitali bwanji imene inanditengera mwina tinkathamangira 2 weeks kuti ndipange ndimalize endi kunali ntchito pena ndimatha kupeza kuti ndikayiona kuti olo kuti ndiyambe nazoti koma chinthuchi ndikwanisa komano zinangotengera noti kungoyena kungolimba mtima ndangolimba mtima kuti ine ndikungoyena chinthu chimene chili palibe chinthu chokanira endi chichi ndichipangira ndikwanira lezinatitengera 2 weeks ayi chabwino mmene ukufotokozera ndikukumvesera ndithu ndi chidwi ndikukhulupirira soti amene akutionera kukumveseraso ndi chidwi kwambiri mmene wafotokozera kuti iyi anandibweresera chakuti mmene umapangira luso lako umadikirira kuti munthu achite kubweresa chinthu komanso akamabweresamo akuyenera kubweresa choluka kale chithuzi kuti ine ngoma ichi kungoloza kapena penanso matha kungokhala kuti leloyo you feel inspired muri mwako mabwera idea ina yake ya basket basi ukhala pasi uyipanga zimakhala motani kwambiri makhazi ena kuti mabasket osa ambiri amene timapanga ineyo amakhazi ona kuti ndi idea timakhazi kuti idea ndichoti chimakhala timwina ndayamba kuchilingalira mutu ndikachilingalira
kenako ndimatha kuyika pali ena ndimatha kuyika papepala nanga si ndi ntchito yoti sikuti ndimagwira ndekha nthawi zambiri ndili ndi anthu amene amandithandizira ndiye makhaza nati ndayamba mwina kuchilingalira chinthu chija chikakhati ndikaona kuti chinthu choti cha complicated ndimatha kumalingalira ndikumayika papepala kumajambula chinthu chija pakana nkuoneka mutu wake weniweni ndiye nthawi zambiri mabasiketi amene mapanga ife makhaza nati ndi maidea athu chabwino zonyaditsa rifori kuona mabasiketi omwe ali muno ndikuganiza kuti munthuyo ndi amaganiza chani poyamba kukunga chimenechi chabwino chiyambireni mu 2020 kufikira lero unganene motsimikiza kunena zoti luso limene lili limakuthandizira moyo wako wa tsiku ndi tsiku kukupanga support financially kwambiri munena zoona moti mumatha kugula ndiwo kupitisa ku skulu business yake imene kwambiri ndiwe kuti kunena chilungamo chiyambireni panopa ikutipindulira and kuti munakakhaza kuti munatonda mmene tinkayamba kuli panopa kudzafika mmene tili panopa muthu unena zonena kuti ayi zinthu zili zikuwapindulira and pali ka improvement kulipirana school fees iko ayi zimatheka ndithu tinthu tina ayi ndithu timatheka zosangalatsa kumalawi kuno kuziwa kuti si luso lililonse lomwe lapeza kuti likukupindulira ena mwina amayamba kupindula koma after zaka mwina anthu ataziwa kwambiri komano ndizosangalatsa kuona kuti luso lako ukupindula nalo ndi nthawi itu komanso energy yomwe makhala mukuluza komanso talented so kupita chitsogolo pale anthu mwina ena amatha kukupeza kuti ndikufuna kuphunzira kuluka mabasiketi alipo ena mwana amakupindula komanso umatha kuwaphunzitsa anthu otero alipo ndithu ambiri amatipeza akakhaza kuti atipeza mu nthawi yabwino chifukwa panopa sitinakhazikitse kwenikweni kuti titha kuyamba kuphunzitsa anthu chifukwa tikadalibe tingatero kuti tikadalibe tikadakula nanonso mukuzitolera tikuzitolera kaye komano timakhaza kuti tikamayamba munthu umatha kumayamba ndikumasunta umakhala ndi list ya zinthu zimene mwina ufuna upanga implement olo umakhala ndi ka period mwina in 2 years time tufuna tizapange mwakuti so zimene zophunzitsa anthuzo zili pandandanda ndeve ndambathokoza kuti apapa chimene ngakhaza kuti munthu akakhaza kuti mwina watipeza mwamwayi kuti mwina asitilize chani timatha kumphunzitsa koma kuphunzitsa kwake kumangokhala kuti osakhazikika bwinobwino chabwino funso langa lomaliza chidwi changa chili pa mabasiketi omwe ali muno ndifuna utiyendese ndithu utifotokozere kuti izi zinakhala motere basiketi zinake ndikuziwa muna achinasapitwa muno muna achinasapitwa muno utionese kuti basiketi imatere komano makamaka chomaliza chomwe ndingakufunse ndicho kuti mwina pala anthu ena oti akukusilira ena mwina amangokumva ena mwina amangozonera zinthu zikani mafacebook ndi mwina motero lusolo mwina alinalo mwina chidwi chokha ndi chomwe chilipo koma lusolo silinafike ungawauze motani mwina kuwalangiza kapena kuwalimbikitsa anthu otero motani ena mwina mantha amene kuti ineyo ndiyambira pati ndimafuna ungawalimbikitsa anthu ngati amene kwa anzanga amene ali ndi luso ngati la ine chifukwa ndimadziwa tingonena kuti wina aliyense anabadwa ndi chinthu chimene atha kupanga zimangotengerano iweyo ndikudzidziwa kuti ineyo ndingakwanise chani mmene ndine ndimatha kwambiri chani amapezeka ngati ndingapereka example ya ineyo luso ndinabadwa nalo komano ndimapeza kuti ndimapanga zinthu zambiri toza kuti ichi ndingapange si zinthu zonsezo zimene munthu ungakwaniritse so pa zinthu zonsezo umayenera ungodzidziwa iweyo kuti chimene ineyo ndingachikwanise kwambiri ndichiticho pa chinthu imenecho ukachidziwa ndiye mafunikano munthu ndifuna ndinkhani yolimba mtima zona sikuti ungangofika lero ndi lero kungoyamba ndiye mafunika kungochidziwa chinthu choti ineyo ndili mbali iyi eni ndikuchikakamira ndingene kukakamira chinthu chija eti ukachikakamira kudziwa kuti ndingapange motani ndikuona mmene umakhalira mmene kulili kumalawi kuno kuti chinthu changachi ndikachiyamba ndilo ndingachilowere motani ndingachiyambe motani nankano kuti ndichikwaniritse ndikuyenera kukhala ndi zotani
kuwapali zinthu ziphinjo zambiri zimene munthu umamala kumbali ya ndalama kumbali ya amene ndimafotokozera kumambira kuti malingaliro amene onakhala kuambira kalikali kopano mwina ndi masono kuti kodi zinthu zina izi kuti ndipange izi ndikazifikira pali so zimangofunika zongofunika kuti munthu kungolimba mtima ndikudziwa anthu wafikirawo kafikire kuchosa mantha osakhala chifukwa nthawi zambiri soti maphinjika chifukwa kuti ukuopa munthu kuti uzitingene kuti uzipanga express mantha ndi amene amampangisa munthu umangoti ineyo ukati ndiyambe ichi mwina anthu sachikonda kuyambe ichi so ndi nkhani yoti umangofuka kungochilolera kuchosa mantha ndikutenga risk kuti ine ndikuyamba zinthu izizi pakhalekhale umazapezeka zona kuti munthu atani waboleza zinthu kumathekaso anthu uzonkumanda kuti nthawi yonse iniwe zizi simumapanga bwanji nthawi yakwana chabwino ine ndikuthokoze kwambiri chifukwa chocheza nafe komano pomaliza ndikuti ungotiyendesa utionese ndithu mabasiketi ako omwe ali muno maina ake ntchito zake ena mwina basket athu ipangapi shetu basket yokongola koma akanika mwina kuitenga ifoti sakuzola ntchito yanji chabwino mmenemo ndimene ndithu tikuchitira nkatikati mwa program yathu ya Artbed kucheza ndi Sinthani Sinkonda amene ndithu amaluka mabasiketi osiyanasiyana amene samagwira ntchito zosiyanasiyana basiketi itu siri kukamba yongokhala basiketi amakhala kuipanga add value kuma basiketi osiyanasiyana inu mukhale pomwepo pamene tikupitirira ndi program yathu. Apa tikuona jani ababa? Okay, ababa mukuona mukati muone pali mabasiketi a mitundu ma shape yake osiyana le tithoyamba ndi basket iyi ukati uyione basket iyi ndi laundry basket laundry basket ndiyoti mutha kusungamo zinthu ndithu ikuoneka mwa laundry basket yoti mutha kusungamo zinthu bwino komanso yomwe tikayitseka chonchi ikuoneka kuti ndi tebulo tinganoti ma side table yoti mwina tinayoti pa living room pacha kutopeza kati yasidwe imeneyi bwaisiya pambali pa mpando kuyika kati kano pamenepo kumamwa achani mkatimo mukusungidwaso zinthu ndiye tikati tione basket iyi ndimayitchula kuti ndi gogo basket dzina limene inabwera fuena amene amandipangirawo ngati timene kuti timayambaso ndi mulaza zonsezo soti ndimakwanitsa ndekha pali anthu amene amandithandiza ndi amene amaluka ndi agogo nde timangoyitchula kuti ndi gogo basket basket imene iyi itha kugwiritsidwanso ntchito ngati laundry basket also storage basket ndiyoti mutha umayikamo kaya kujeni ena amathopeza kuti matoyi ana amatha kukhala mbwe kutenga kulongedza bwinobwino nde pali majani mene ati pali mabasket enaso amakhala ma planta zogwirizisira maluwa mukayiona basket nthawi zambiri timayigwirisa ngati planta basket nde apa timapanganso tili ndi mipando mukati muone mipando iyi timapanga kukhoma kumuona timapanganso mamira osiyanasiyana timapangira kuchokera ku msungwi ndi apa ngati uone tili ndi mabasket titi timatitchula kuti timacontainer basket ntchito iyi tikapita ku kitchen amatha mwina kumayikamo ma cookies yani tikapita mwina kuchipinda kuja jewelry mutha umasunga muti mmene mukaya pa living room paja timalimoti timaki timangokhala mbwe anthu amatha kugula nkumatani ndikumayikira nde tikabwera apa mukati muone apaso awa mabasket chimozimozi ndi ijai laundry basket iyi ndi laundry basket koma ndi ijai sapitwa uja nde amene iyi mwali muone shape yake ikuoneka mwa philiphili ndi chifukwa chake tinayitchula kuti sapitwa nde imene laundry basket komanso storage basket yoti mutha umasungiramo zinthu awa ngati muone iyi awa ni mabasket ofanana awa ntchito yake kwambiri ma storage basket komanso ma decorative basket nthawi zambiri pa living room paja amatha anthu kuyika zamagono zija amayikamo mapilo kumayikamo tima throw blanket tija basi ndoti kakusunga zinthu komanso kakukongoletsa nde tikabwera apa awa tili ndi ma table mat wakumbukira kale ndikumbukira tili ana ang'ono olo ku primary ya ifeyo apa tiphunzitsa kuluka ma table mat ma table mat zija zoti amatha kuyika pa tebulo ndikumayika mbali ndithu
ndi apa tikabwera apa timapanganso mikeka awawa mamati ndi ife timapanga munjira yathu ya Chimalawi zoti ngati anthu asakufuna zimamati zamakono zija ambiri amatha kugula awawo kugwiritsa ntchito ngati mamati osati mphasayi koma mamati. Tikabwera apa tili ndi ma basket timangoti stair basket. Mwani anthu ena amathaupeza zanati kodi ndingafotokoza kuti bwanji tima trolley mwatiziwe ndi ife kumbali ya ife kuma basket ma trolley athu amakhala awawa ku kitchen ena amatha kuyikamo tizinthu timbalatesi chani kaya ku sitting room kuja mapezekati apa ikapo tinthu timaluwa ja decoration zija timanena zija timaluwa chani mwina apa kuyikamo timabuku chani ndithu. Ayi chabwino. Tathokoza kuti mwatifotokozera apa pano ndamvesesa tikaza kumana nanu pena muli ndi mabasiketi tizaziwa zoti basiketi iyo ndisapitwa iyo ndi gogo gogo basket ntchito yake ndi yakuti alright zikomo kwambiri. Zikomo. Ndimveka? Ndinakundiyandikira. Ulidzimawe wewe zambiri. Okay. Kuti uzoti tiyambe? Yambani. Alright. Kuri muzioneka ava pafande mwati basa about 10. Siri bwino? Yemakora wale. Ina sindioneka. Sabenzeke ndalowerera mu chituzi. Amesa wafuna ukuzira. Mene kuli. Chikuduli yomeko. Akazi watu. Ndacho kansanga. Yande kama. Modi thoda mbalala apa? Kodi maramba Bila chino ndi kutambalala ko. Ine sondona ngati yotambalala. Ena athokhala apa? Ndema abasife tizoneka. Awo naona dali. yana kabale? Ena si alipo anthu 4. Ana 4 ndi abana. Abana ndi anthu 4. Abana. Mukhale pomwepo pamene tikupitirira ndi program yathu ya Artbeat. Da jambo gani? Mwandu kwa ndono au jambo au panga za bosi. Ahora gari jambo la filiwe. And that's all we had time for in this edition of the Art Bit. Lelo timajeza ndisintani sinkonda amene nditu wakhala kuti fotokozera mmene amapangira luso lake loluka ma basket. The name is Chisomo Nyirenda. Tell another art lover kuti another new episode ya Art Bit iwezani Tuesday at 6 p.m. Please do make a date with us again. Until next time, bye.